Constantinopolis, gant Clyde Luigi Belmont. Gwal, vrummen vraz a oa kweet. En va zao edon o c'hobor get. Komanset e oa pep tra gant a latarze, glep, gwez den em zila e pepler, da lakad ar inijen da skorna kemen tom eus korfandenn. O klas chom tom edon, prederiet gant var hefridi, o vale a gleiag a ziou, heb gwelet krec'h men ez are edo dirazon e valato, kuzet gant ar vrummen deo a louet a c'holo er bet. O klas derhel va evez, a baoe peder eurvez edon en va zao ermez, o c'hobor get. Abred e oa deud vazad da velet hanon nec'het. Dihunet en oa va breuder ive a prest e oa da vont, armou, chupen ler a gal. Pepini hanom a oa manet gant e goust kroaz a poan on oa bet o lonka an yotker ar pem hanom. Ne oa keve hir an tad o displegable a mord a betra en oa dihunet hanom ken trum. Bagado zo er vro, grit get var hen an uelgoat, hen zizun, hen sant kadou, hag hen pleber riwol. Ma vel ar trao, it da ilis an derhen da lavar edim. Don a rin da garda hanor pa vo isio ket. A set uni var an hen gant peb a chupen ler hag a c'hoaf. Dre ma oa an hin henna, va breur konan en oa choazet mont ober get var hen an nors, var zu pleber riwol. Va breuder al, gevelet aneo, bloaz kosor egedon, a choazas an henchou a gaz da zizun a da sant kadou, tom mar an amzer duhon a greden. Me, pemzek vloa hanon, an en yawanka e toez ar botret en va famil, a gwal gaset ganto a blemot an drahe, oa ranket pignat betek ode a ror tredudon d'ober get. Heb don da ben da barav zellou var bar eskomana a hevez a oa dindan diwal va famil, na var vegou menezare ma tamvelet a reier o tispak a divar a gwe. Un tamm bar a pezo? Me ur vouez a dre din. Lamad a riz gant an aon. Gwelet a riz en var hichen ur plar yaouan a oad ganin, gwisket gant ur ze riz hag ur rezen c'hlas, ur c'hwef bihan gwen var i fen. Daoulagat gelit oa, ul lodenik c'hlas tro-dro d'an ibil, gwennik i c'hoc'hen, hag i bleo melen rodelek al le gerne ouz ibizach ou spendi min c'hoarz kustum. Elen, ne moa ket klevet ar an roton, e mezon mezeg an tamm. Lirzin e oa e c'hoarz. En em glevet ar emma ni an daou. Alies e teuen da jikour an dud er geriaden, pe var emma va zadon. Gouzout ar en e vichen biken ur marek. Gwellor e kaven kompenunez ar beizantet da deski kementra ar helen diganto. Patientet ideze elen o tisplega petramon diskwez din munudou o larbour, poanio o devechou, plijadur o nozvechou. Ne veleket va zad an traouze gant displijadur med start e chome ne geliorou. Pleustri an armou gant va breuder e meze d'ober a rog deski trawal. Digemer a riz an tamm bara a brofaz din gant plijadur a debri justu. Nec'het ez eblante elen be a un tamm. Kelou zo bet divar ben ar bagat a c'houlennas? Neus ket a respontis. Ken derrel a riz da zebrin ur glas zellet pellor war an end, daoust da latar. Perak ez eus tu darmet er vro a c'houlennas elen. Vazad a lavare oa de tair an traoù adare tre an duk arzur a yann dizouar, roe brozaous. Mateze kas hemañ divea ur bagad da daga douar o konant beskont leon, hag har per braz an duk. Me dangerus e c'hell beha evidon? Ne respontis ket diustu. Gwarezet or ganeom, e mezon. A morva ne ket komana o fal penna. Me ne c'heller ket gouzout ganto. Chomarez elen mut ur penadik a laka dousig en dorn vat va skwa. Don ar ganeom fenoz, e mei. Kan ar im gwerchou. Mous c'hoarz yariz. Klas karin don, ya. Ur blijad ur veo. Gant ur zel divea ouzin ez eaz var zu an ent a gaset ar geriaden en dro. Skanvor eo a va halon goude be a gwelet anei. Hag e kemeris va get en dro. Ne zavas ket al latar a het an devez. Hir eo. Trei a reaz va zonchou gant an enkres. Zonj a la riz e barz an em gant c'hoarvedous pen tregont vloaz e oa. Pa oa yaouank vezad. Etre an duk konan hag ar beskont guianvar, e lec'h ma oa ur groaz vraz en izao bremman. Hag en em gant nal a c'hoarvezche? Goustad e tremene an amzer. D'ur mare benag e spurmantiz ur skeud el latar, pellor war an end an uelgoat, met pa daoustaiz e lammaskut. Un an eval e oa trakin. Mouget e oa an trouzioù, rewet e oan,
a ne helenke gwelet pelloch eget va dorn. Penan zo borget e mosse. Var da valad e zias an deiz hag e sentis an heolo vant da guz a dra sizun. Treiariz var zuode ar ortredu don adare da glas gwelet hag un helen gwelet un rabenak, met kaz e garis. Agreizol e kleviz un trouz a dra din avat. O sevel va goaf e trois hag e veliz ur stum teñval braz o ton da vedon. A rog be a lavaret tra avat e kleviz mouez vazad o lavaret. Hopala, oel, e meo. Na reske bilou. Mene ye, da dad. Pelons e bet an deves? Nemeus gwelet ni tra var bouez un an eval bennak di ur vesto tad. Met start e oa gwelet tra gant an latarman. Gwir, ma viche bet deud ur bagad e vichen chomet var an en ma hat. Rezangerus e viche mont a dreuz al an eier. Distro d'ar ger va map, a diskuis. Ober ringed an man pad an nos, assemblez gant marreien eus ar parejoal. Elen de spedet a hanon de noziad gant tud ar geriaden, kanet vo gwerzio. Zelet a reas va zad ouzin gant aket. Skuizout moarvat, ur menos gwelloc'h e fe distreien tikren oa kousket. Moarvat e ho do borget va c'hoazive. Med ma fel din mon, ke. Diskuizus e ho ive nor modal. Chomaris en e tremar ur penadik. Noziad o al zo, tad. Kousket ar en ger fenous. A sentir reas gant e ben, a mon a riz gant va hen petek tikren va famil, var un huelen, un nanterleo en ors da koumana. Eno e kaviz va breuder, konan, ar penher, hag ar revelet, kongar hag herve, assemblez gant ur mam. Evel kustum ne oe ket gwal hegarat an digemer. Neuze kolad, eme kongar. Zervijet peus d'un drabenag en ner. Ne dalveze ket ar bond respond. Debriariz buurn, hepter el pled eus tagadet nova breuder, a grede deo e oan krenvor, a spere de kor, drema oan ganet a rozon, hag a bred e zis da gousket. Gant vazad e oen dihunet trum. A boan a oa tarzet an deiz, met tres pontus vazad a oe trawar da beurzi huni a hanon en ur zerlagat. Un arbennak zo adreus, emedon, ne oa ket ur goulen. Gisk buurn a deus a respontas, zer a yin. A rokpel e oen varegazek, adreandean, o troti buurn var a vinogen a gaset ar geriaden. Gwasket e oe var halon, pa verzis e oa roudenou goad var an dipr, hag e oa diroget diliad vazad en eskoa. Chomaris mud avat, an nerhamant no kreskien ennon, a feur ma tostemus komanna. Evidemment beteg ar geriaden e rankem tremendre en draunien vian a rokpignal dare, da skler e teu an oabl tam a tam, med ne velis ket justu ar moget du o sevel, da spon e troas va nerhamant. Da haloup ta, da haloup! Neus ket a breiskin a respontas trum. Ereu da rejom var an uel e plasen ar machalach. Divareno e veliz restachou mogelet an ilis squat. Tan oa be peget en ti estrodro ive, ur gwelet va kri, teñval, a glacharus a oa dirazon. Diskenariz a mont varzu an ilis, spontus e oa. Korfou mar o eleiz, berniet a veliz dirazon, e bars poulou goat. Ne oezin ket e pler par a ve daoulagat. Pellor ezis, heb goud red a beler mont. Skan en em gave va fen, skan va, da wen ar gwenda e ze an trao. A grezol, ne pel dius d'or an ilis, e velis korfeur plach yaouan, ur veleganez, a oa be lachet pa oa klas goudor e barz an ilis. Chomazaou a rez va c'halon, pa velis idrem fin, i daoulagat digor a goulo. Elen an i oa. Kweza a riz var va daoulin. Didrous a gwen kan e oe ar bed e pa d'ur mare non ket c'hoaz vi muzulia. D'ur mare bennak e klevis a draondin pas yo poun er vazad, e zorn a santis var vaskoa, a tam e tistroiz d'ar bed. Da bemeur ma klevet trous e me mouez rus vazad. A boan moa gwelet e rud beteg ar geriaden ma oa ischu an abaden. Un nebet zoudardet a oa chomet da blantatan e lec'h marellen, me esteuziet e ur peurest var hen sizun. E oen eus a voneur en eus kavet de rodou var hen ode ar ur tredudon. Tremenet e oan e biout an hent, un tammig a rog da bost gait. Hejariz va fen, start e oa derrel an dailouen va daoulagat. Va gwaleo e mezon, raoliet va mouez. Va gwaleo. Ur fazi meus gret ho chom heb mont davet ar skeud moa spurmantet der.
Marouinol la blamortin. Chom a rejom didrous ar penadik. Evel ma klefchem trous pazio pouner an ankou o tremel a dre an deon. Dawal ni o ya. A va gwal eo dre man e zonje ket din e tremen chendrel an eier. Anon eus ket klasket en trovadro yo e giz ma viche be poelek. Kuzet eo an vougeo. Nepel a halen. Den en oa gwelet an eo. La kadarez a hanon e vazao a lavaret. On buez an mod a zamanti ar gwalze. Venexia. Gris eo an amzer c'hoaz. Nez e blanteket be un hang gwal dom ur vechous spen, a rewet eo an un tamm var va loen. Abaoe pem deves e oan et kuit eus roazon hag abaoe nao deves e moa kimiadet eus ar famil e barz e koumanna. Ur veaj hir a digentvezh oa. Assemblez gant o lond fall bet prenet ar ratos gant vezad gant un nebeud lurioù en oa gallet espern da hed ar bloavezhioù tremenet. Keum oa bet da gaout kemen di gantan a droug oa savet en va breuder, men e moa kebet a choaz. Chomet eo an mut e pad ur mis goude an dagaden. Mut, di lavar a dibouel e grignol an zi kreñv. Digemer a ren ur bannig dour hag un tammig bouet hepken, nara a ren gwelet gouloun heol, pe nonz e helchen beer delezek eus ur goulou moa privet kemen a dud an eo. Dizer an e c'houlen en digant dou e leuskel ar anon da vond ur haut da c'houlen digaris, da leuskel an eo da vea en ec'houlou, tra ma vichen me skarzet en de valigen. Evidon ne oa splan an trao, kirieg eo an eus a bep tra, me hepken, dre va fost ged eo an tremenet, pe nepel an eo an e beuta. Dam velet d'un an eo e moa gred ni tra. Den e medon na c'helle gouzout eo an deud, den ne c'helle gouzout eo an kuzet er barez, prest d'ober o zol a henep keriaden ur gwaz da veskont leon, gwaz d'an duk Arthur. Va gwal eo a varnon ar fez. A trei a distreier zonjouse en va fen. Ken ma oa deud va zad en deiz da velet a hanon en va huel en denval da gojiel genen. Penons da manti an oberou a c'houlen ne. Ne oan ket evit respond. Ne velen ket e peseur mod e c'helchen goulen da kaout digarez a re moa kaset ar marou. Di lavar e chom eus vazad ur penadik. Ur galv zo bet emañ. Ar pab no galvet d'ar groaziadek pe var blaso. Kleven meus e oa marreien no vonden en vodai bar ze Paris da vond betek Venezia. Mut e jomis o c'hortoz gouzout a bler e kasche ar gozeaden. An iliz a lavar a gomans as vazad. Ma c'hell er mont da Jérusalem da bedi var menez an olivet e c'hell er be a pardonet. A kemer ar groaz da gas ar sarzin et kuit zo trawal evit be a pardonet. Sevel a riz va daoulagad outan. Na jom ket skornet map, emean. Na gas ket da vuet da lastez ma c'hellez da manti. Hag e c'hellez. Un ean a reas. Da vreuder, tremelet din d'un dra benagal. Ankounac'het o deus dija. Ne jom an ket dalc'het gant an gwal. Padal no diche ket gret gwell ar gedout. Diskouez a rez kalz muioc'h a zanve un den neget to. Hag evit se zonjan nou delezek da vea pardonet. Kemer ar chanse mar plij. A setu penans e oen kaset war an henchou bete ker vras a Frans. Daou din diwal. On du Arthur a oa o klask had paka kontelezioù angeo a garmans digant e hiantr an dizouar a mand da roe brozaous a duk Normandie en eler, petra virche. Brezel a santen e pepler hag ur marregik bihan a vreiz a c'helle be a ur preiz a feson evit gwazet yann. Drechans e tremenis e tre an em granou a ne oen ket tapet. Un tamm galeg moa desket gant va mam, a oa o rene famil e barz brizuel. Neus eo e eset va berch un tamm ur vejeruet koste roazon. Met galeg ar broioal entual da haur zoubreiz a chenche un tamm me mestra. A meur a vech e oen kolt o c'houlen ul ler da gousket petramant un drabennak da zrebi. Mont a baris da glas kaout an aoutrouien hag a so ar groaziadek a oa un aferal c'hoaz. A ben ar fin goude ur pemzek bennak a vech, e pignis war duchen keriaden Castellio hag e velis pal kentar ve bech betek Jérusalem, Paris. Un ebet en ezennou e kreiz ur vouklen vraz treset gant ar ster striz. Gwelet a riz sinou ur chanter braz tro d'ar ger e l'er ma savet mogerioù kreñv war a velen a ruioù buezek. War un enezen e velis an iliz veur, war zevel a tao, evel ur goloen a wenan o kupen mat, palez ar roue ur zavad ur mein riz,
hag espermantis entual d'ar ster carterio al Paris, kollet de moget ar cheminalio. Gant vazad e oa bet roet din anno un ostaleri l'er ma c'helchen chom a kaoutitourou divarben al lec'h a michet da gaout penou ar groaziadek. Ne golis ket amzer eviden ober, hag un ostaleri al a gavis, e l'er ma c'hortoz ur marc'heg gant vet Simon de Vergy, kompanionus davant betek emgao ar groaziadek. Pantreiz en ostaleri e veliz dustu un den bras, gwisket cheur met kustum ouz ar beajou hag en emgano. Awad gant vezad e oa, pez a frealzaz a c'hanon en ur mod. Mon ariz da roulenn ur bande koreont di gant pod an ostaleri a rog dastum tout va c'halon a mand a gojial gantan. Simon de Vergy, emeon. Meneye ya, a respontas en galek. Ah oui, hoel a gomana, a respontis en va bris galek. Kleven meus war o vod a tud evit ar groaziadek da Jérusalem. Hag ezom zo eus tud kalonek. Hag eus achan a lavar zeus pen, taval un tamm. Marregor va fotre? Marreg eo vezad, e bevar e mabon. Ur marmeus. Ur pez o mat. Ur ma biaouer nehe. A breiz a douspen? Ya, respontis. E goremen komana e menezare ma vazad. Non ket sur de gaout. Pell e ma breiz eus a bourgogne din me. Me deud mat or ganeom. Ezom zo eus ar muiañ dud pochup, nemet. Chomareas sen entremar. Nemet? A roulenis. Daoudra. Martezen e zaimket da Jérusalem. Pas justu dans e beta. Pal ar groaziadegman eo aloubi bro en Égypte, da drocha ar sarazinet de zo seulur gwenis. Da houde relimont da Jérusalem, gant ma venno doue. Hag an eltra, mezon, ur ragzon jiskis en nom. La ket diez eo a Simon de Vergy, anat. Goulennet eo abet gant venesis kas ar hanom mentual d'ar mor diabars. A santel o deus, me ne ket digoust ar vech. Goulennet ez eus bet 5.000 a pevarugen mark arc'hant diganto. Ezom a vezo eus pep gwenek digaset evit kas ar hanom mentual d'ar mor. Fei, neus ket kalz ganin, a respontis. Me d'implijit ar peso. Na brokus, eme de Vergy. Emichans e veo trawar da gontanti venesis. Ma, ur pod a zoar e or war a zeblan. Neus a beg ebet chom fer varon l'er, ma eo pal be a kroaziet en enor d'or zalver. Deun mat or ganeom. Kemer a reaz war anno hag an ostaleri ma chomchen enni, hag el avarez din ez a chen kuit arc'hant da lun kenta, din da ve a prest d'ar mareze. Kazimant ur mis goude e dom o tostad a Venezia. Assemblez gant un ugen marc'heg benag e veajis, c'hwer aneo o veza da heul Simon de Vergy. Ne oant ket gwaz deon, met kemeret en oa hanon ganto da jiko a hanon ganto d'antro neve a velchen. Etouez gwazet de Vergy e oant deud buan a walach da ve a tost ouz Robert de Somez, a oa genen, hag ouz hug de teze daou vac'hek eus a Vourgogne, mal ganto mont d'an emgant da henep ar zarazinet. Eus va fer se rankon an zaou ne oant ket de sachet kemese gant ar stourmo, ar pez a oe komprenet da doujet ganto buan velato. Ar veaj betek leon en ur dremen dre zigum a oe sioul a buan war. Tremen a rejom dre winiegi bro Vergy, Somez a teze. Kousket a rejom e bar stik rean hemman divers oken, res evet brau ganedut, goude man e oa ket gwal laoueneda des ache e benher da vrezeli pel dioto, pa oa hian o tostad eus e driugen voa dija. Startor e oan trao goude lion avad a ni antreet e bars douarou an ipalaeriez a ben neuhe. Goude be a baleet en un draonien, i doa kaset ar anom bete Grenoble, etre daou veni huel, hag adal deom meneier huel or c'hoaz, goloet gant e kreiz an nan. Ne oan ket evit kredi ar pez a velen, me ne ren force pegen keir e war gwelet vad ar marese, e giz ma lavar a Somez din, spontus e oe pignat bete gwisan, a bete gode ar chardonnay hag asas ar anom dan Itali da houde. Yen e oa, dristol pa veze bernio an man hag a hon, goude ma oam tremenet just din dan a liveo ma teue an da jom na viken. Ur vez tremenet an alpou a diskenet dan draonien entual avat, e ris an aodegez gant ur vro dom, plijus, leun al livio, hag ur yez kanus e ginou e ranizidi. Dreturin, Pavia, Padoa, ne oan emet trao plijus, boe lipus, a boan ma helen kredi don o veaji evit va damanti e vechou. Chomareas du a walar va imor va tra ma profite va ramaladet deus plizadurioù ar veaj.
Ne oan ket amañ evit tremen amzervad a mal a oa gant in galout mont bete gant douar santel. Ar vez kenta e veliz Venezia, petramant Venexia giz ma lavar i c'hanezidi, ne c'hellan ket lavaret e oan bamet. Ul liv whisky sa oa gant an amzer, petramant ne oa ket brav ar gwelet dre al ermedon pa bariz va daoulagat var lor Venezia, non ket evit lavaret. Evel ul len e oa, nemet hir kenañ, ken men e velen ket betek peler ezai a digor var ar mor. Dourioù glas ta aval sioul a oa strewet gant enezennoù igou a genezennoù bras pe vrassoc'h, lod an ezet a drazur, lod chomet gwe. La bousset a nijem tamm pe plec'h etre a c'horz hag ar plant, hag an draze a roe un dude bennak d'al loc'h. Estreget an drahe ka viz didon a walac'h a pez a velen, goude ma oe sachet va daoulagad gant ar ger savet de kreiz al loc'h. Venexia a ze blante be a ur burzut, mintin viz gris se zoken. Ker a ze blante be a pozet var an dour, evel un tamm kwad da c'hoari var ur stank, hag evel ato evelet torioù an ilizou hag un an ueloc'h e kichen un iliziskiz vraz hag ur blasen ledan leun a dut. Bigi a velet a glei hag a zio el loc'h, o vont hag o ton er porz karget a vachadourez. Buezeg e war gerz e muioc'h eget Paris e moa gwelet ur mizarok marteze. A kalz muioc'h eget dumma. Paia a rejon Montreuze var ur vag plad a tostad a rejon eus ker. Ar pez a skoaz a c'hanon en ur tostad a oe a c'houez. Ne wanket do c'hortoz ur c'houez ken Flerius. Var a zeblant ne tollet tud Venexia o lastez er c'hanol yo ken di breder a tro. Gwelet a riz tiez huel e mein, ne wanket gwalgous, met taget gant ar mor, dija. Buanoc'h eget ar pez a greden ne oem o vageal dre kanol yo ker, leun a vagou o vont hag o ton, karget a zan vechou hag a dud a hujet traoù ne oan ket evit kompren. Buan, revur ne oan bet diskarget ar moagal, var ur blasen vraz e kichen tourni liziskis e moa gwelet d'abord a rokman e ker. Los ket e oa bet a rezek var an ot, en un tiegez bihan a oa laouen da gaudo un gweneien da bor var ozro. Kollet e oan mentam. Ne oa den evit digeme ar hanom, e vel just dremont oa ket gelet kast ur mesaj en a-raok da gemen d'un an bennak e oan moton. Gortoz a rejon meur ger digant verji. Daou eo gortoz an mamm eus aon emean. Ne ouz an ket de plec'h ma Louis de Blois hag ez an gwazdian o chom. Morvad e c'hell o rei lojeiz dom. Neus nebe gortoz kin ma tremeno marien eus e goskor. Gortoz pell, gortoz gwell a lavarer. A gortoz a wegret. A ben ar fin e tremena Stéphane na Valgor, letan an Blois, a kavet e voe lojeiz gantan evidon. Profitareas eus an amzerze da ditouri ar hanom di var ben nevezenti ou ar groaziadek. Stanket om, emean. 12.000 den zo deut, 4.000 marek en o souez. Venecis a c'hortoze treatregon na 50 den en ol. Priendet o deus pevar an terkant baktreuz a gant terkant les brezel, ter gwech a pez a zo ezom gant an dud zo eruit. An diezamant eo, o deus dispine kalz, o sevel tout ar bigi se, gant o henver se hanet a gal. Gortoz a rein, pem a pevarugen 1000 mark, a bez eus 300.000 gant eom. Pem a 300.000, eme verji. Digaset an eus 5.000 mark en dol. 1000 benos d'or, a respontas a Valgor. Men ne vo ket trawalac'h evito. An dodge, an inizo e pen a republikman, a lavar e varro ar hanom man e gavom ket un doare da baia. Galod a rai be a lous, meus aon. Lous ne oa ket da vea, met iskis, hag iskis mat. Gwelet a riz an dodge, Enrico Dandolo, diouz un goude, en ul lid, en ilis San Marco, e l'er ma kemeras ar groaz. Un den koz oa, en tuol da zeglo a perugen, bleo gwen troc'het ber, hir e gorf hag ezrem, un den otus a din ne oa, deuet dal, ne oa ket da blamor de oa, de giz mem oa kredet a genta, met da blamor d'ur gwal zarvout. Brao eston ne oa lid, me ne oan ket evit chom hep santout pegen nec'het e oar varien kroaziet. Tra ma oa di a sur hag un ez achem d'an douar santel peget. Zun vechou a vachata dremenas, hep ma voen aotre da bourmen zo ken, hag adol trum, e oem karget var a bigi gant non fakajou hag gant an evalet. Heb meier a zisplagaden nou e zeas ar bigi var al loc'h a da houde var vor. Start e oa din kustumi ouz rul ar mor a klan mat e voen ur prantadig a ro gelet goulenn da bler ezem.
Tenva le oa penverji par roulenis. Nezam ket da akko, emeo. Chomariz mut ur penad o zeledoutan. Mon arim d'ur porz al, yafa, emeon. Kenebet, respontas. Venesis so bet tair. Man eom ket evit paia e oa deom da zigol aneo en ur modal. A pesor mod? La ket diez e oa verji splan. Pesor mod? E had lavaris. Redi edom da daga porzio an out dalmat evito. Betek zara zo ken. Marteze, eme an ouspen, evel ma klask che distera d'ar pez edo paouez lavaret. Taga porzio, emezon. Tobor petra. Lod aneo a glas ken em zizober deus galout Venezia. Me ninke Kristen? Eo. Zelet a reazouzin en va daoulaget. Koumana, emean. Nefel deo nemet had paka o galout var keriozo. Pa vo ischu, e helim lakad ar brezel davon bete gandour santal. Ne kereiz, emean. Ze a ouz an oar, a respontas. Me se daze an diskoulm bet kavet gant penou ar groaziadek. Zara zo din dan gwart Stefan ho e Hongaria, nekeda? Emezon gouder prantadik. Studiet peus ar artenou ya, din dan e war demar perak. Kemeren neus ar groaz, a lavaris, assur. Klevenman an rahe pa oan ne Paris. Ne c'helim ket taga Zara, an rahe vichet taga ar marek kroaziet a difennet eo. Ne a santo ket ar pap. Moarvat, a stanket e vezim c'hoaz neuze. Ne voe ket ar verioneg ganin. Daouz da dud kostezio Dalmatia be a Kristen e oem rediet da dag aneo. Pe dan le betad ober an deo da gendrechi aneo da zigemer galout Venezia varno. Hep plija dur heuget un tamm zo ken e rem evel ma roulene dandolo laouentre aneo renem zizober eus an mezeien disleal a da hasten e halout. Met Zara a jome un aferal. Pa oem eru tost ouz ar ger dalmat e pen kent du e tarzas tabut e trezon. Start e jome dandolo gant e youl kastiza ker evit be a kuitet beli Venezia ugen vlasoa, men e fel e ket d'ar brasar anon taga ur ger Kristen. Gwarezet gant ur ro e kroaziet zo ken, a hene ban nol le zenno. Paz eus Pietro Capuano, kanad ar pap dirazom ol, da rei aotre da daga Zara gant naon e viche c'houetet var a kroaziadek. Ewem niverus o c'hozmolet. Klevedariz Simon Montfors, o vont kuit gant e vigi hag e dud, a goulenariz gant verji ar pez a c'hache. Bloaz a jom start var e gliourou, ma ve a san ar pap dre voez e ganop e rankom ober ar pez a roulen dandolo. Ne rinket, emeon, rust a walar. Goulenariz teze a somez o tostad, teir oz riz, met don a rejon da chiko a hanon ken torreg e lakad a hanon diez. Ar virion e zo gant komana, eme somez. Ur vez e veche tag a Zara. A Capuano ne ket ar pap. Neus ket be kase keloudian da roulen e zonj? Ne ket distro e respond c'hoaz, eme verji, chilaout. En ur blegen louz emam. Gelou da rachen leuskel ar anor da dremen e biou ar vechman, me redeo din heulia bloaz. Man e vezom ket gwelet e helimni be a en ur blegen louz or c'hoaz. Kompren a ran emam pel douz or aktres, neus e leuskin an ar da dremen, echu da houde avat. Redeveo d'or senti, a pa viche evit diskar an impaler e Kergustantin, Kristen pe get. Gant ur pen du e sansom, ne ijine den e c'helche e gozioù mont a wir un deiz bennak. Tremenariz ar misvez a semblez gant teze a somez e fonz ar vag neuze, tramedo a real o taga hag o kemer ur ger gristen. Kontet e oa bedin penanz o doa klasket tud Zara lakad var vel e oan deus ar religion, me didrue e chomas Venesis. Dar pevar varnug en aviz du e kwezat Zara, goude trizek devez sezis, a prezet evel ur ger enebour. Chomarezon mar goan eno a diskaret e voe imo gerio. Konstantinopolis. Ne fel ket din jom rebel var an amzer an oa tremenet e Zara, hag e Corfou diviator. Kar plijusor e kavant toleni ar burzut a veliz da roude. Met daou edin rei displegadennoù divar ben penon oa bet dihenchet ar groaziadek, da daga an impaleri e skossa oa erbet. Emiz genver e oa bet laket renerien ar groaziadek da houzout e kiniger prins Alexios Angelos, chiko ar hanom. Hennez oa mab d'an impaler grek Isaac, bet diskaret gant evreur, a klask are sezisa ar galout digant e yontr.
promette den oa kalz diom. Achon, tud, ar gwir de dremen re an empaleri isrek a da lakad an ilisrek da vron di dan bedi ar pap zoken. Deski a rizneuze divar ben an empaleri isrek, da genta an nebet a ouze verji hag a felez dean lavaret din. Un an koz e oa, savet pa oa ed lo deus an empalerien roman da reter, e l'er ma koger gresianek a paz latin, an arret da houde heulia principo an ilis katolik, evit mont gant o hent. Heulia rejom mar marata etre Alexios a peno ar groaziadeg eus apel, hag adol trum e miz ebrel, e voe lavaredion mont var bours a dare da veaj i var vor. Klevet a ris dive a tor e oa ed Renaud de Montmirail ar broioù tramor. Ne reas ket bloaz ar choise avat a merdei a rejom var zu gres. Var domad e an amzer a var davalad on fen pa dremenas, daoust da strivou ar penou bras de herzel, kemaden ar pab a verzediom taga kristenien, var bouez ma klaskchen herzelouzom. Met daoust a kristenio a c'hesianet ze c'hoaz, a glevis muir avat. Brau an amzer da lunse eus ar zizun zivea a vizeven, tom an heol dous ar mor glas a dremene fonus dindan a trodro d'ar vag. Merded on oa var morioù tom poul trenet gant inizi gwen hag ben ar fin e oam tremenet dre an helespont dir a grivinou Troia. E don aget en arros var ar vern gorn o sellet pell dirazon o zonjal e barz d'ar voudou ar mijoù tremenet, va beach eus a vreiz a Venexia, eus a Venexia betek gant var vor, o renem zila etre inizi gwen a glas, a rog tremen en ur vrer vor etre diouvant den zour hag ur mor al ledon ur un tom a siol da houde. O sonjal barz va famil edon. An dud e moa losket var valer, an dud e moa kavet var va hent, an doare ma oa bet chenchet pal ar groaziadek se e kerz un nebeud a amzer. A penons e zeblante pell ar pal e moa laket. Evelato e chomen gant ar spid a velet Jérusalem un debenag, a pell e tolen va zelou dizaom. Egise oen an i kenta en on bag o velet anei. An dragenta a verzis a voe daoblek douar o keja dirazom var ar mor glas dindan an heol splan, a var a plek douar a velen var an tuklei edo ar ger vrassa a veliz biskoaz. Ar pez a skoaz a ran an dragenta a voe ar mogerioù difin a hed an ot. A voe vel ur vandenn zalus a eus d'ar mor. A dre ar mogerioù e c'hellen spurmanti ur park braz gant gwe a savadurioù pinvidik, en o souez un an braskenan evel a laouret. Toet gant ur vols divent en em veske gant an oabl, pe an evou a c'hellchen lavaret. Dirazan ur savadur ledan, pompadus hag hir, evel ur vag divent a viche be savet var an douar a jamez bet o fivel. E trezo e spurmantis ur golonen huel, savet varni delwen ur marregotus a bare zaoulagad var a c'hechete. Saouzan e dewen gant bravente ar pez a velen a gant meurdet ar mogerioù en em lede var an tuklei beteg mogerioù al, huel or c'hoaz, koz var a velen, gant o zourioù karez a gomen grij mandenet gant mein ru. Ur porz a veliz dirazon kelc'het e memez mod gant mogerioù a warezien ean diouz fiv ar mor di lan oze, hag a dreñv tiez a zavadurioù pinvidik diniver. Gwelet a ren kolonennoù en em golle en ner, un delwen varno, obeliskou, egyptian a zeskiz var l'er, traoù ne micheke zonjet gwelet jammez. A tourioù a kroazioù an ilizou, kantadou a ilizou e l'er ma pedet tud kristen evel dom. Petra e dom o c'hober amman. Bammet e chomiz dira gant narvestse a ne verzisket a genta e oem kase gant ar vag war an tudioù. Da heul ne beut bigi all a glaske di lestra. En ober a rejom war o ler, e ker halkedon a glask chom tapout, lerchet er plek douar a dal a c'hornaour, 16 vraoa a brasa ker savet biskoaz, Konstantinoupolis. Buan e zerz an traoù. A boan dilestret e vel chom ne zeike gwalvad an traoù e halkedon, me staliet e oe ur homp en abati San Stefan. Eno e velis ur ranad kaset gant empaler Konstantinoupolis, Alexios, hiantr an hini a oam sanset lakadene blas, o kuitat telten ar penou braz, tinval e ben. Test e oen an deivarler eus un drabenak souezus.
Leun ar hanom a voe lestredendro da dremen dirag mogeriou mor ker e l'er ma zelas a resionet ouzon, gant souez war a zeblan. Et don maman war ar mor, ni, pe me da viana, banmet dirag meurde da bravaente ker, hag inti o klas kompren piou e oam, hag am lamour da betra e oam deud bete gamman. Tostad a rez an bag douz ini dandolo, hag adol trum e tuaz varvel Alexios, an e moa gwelet ne met ur vech. Ur po diawang un tamm kosor eget an oa, gant ur bizaj rond a bleo du a roeneus ur bugel un tamm deo. Gwelet a red e vanke fichans en nan, hag e klaske lakat kemen mouez a vakche ar mankse da devel e voezioù diabar so ve a re greva morvat. Don a rez var vel neuze, var aros e vag, gwisket e pourpre, da lavaredeo ur gwiskaman rumouk a signifié evel ma teskis diveator, e klaske bear an avezet da impalaer. Moarval e klaske penou ar groaziadeg lakad popl ker gustentin da youchal levitan. Ne dremenasket diouz esperans. Yen kenan e chomaz a resian edoutan, a distrae a rejom, dipite dandolo a Alexios, da ramp. Ur pers bihan a gemeriz en dar vodo a zeu a zvarler. Kemer a rejom kreoler galata en ors ar ger, goudebe a be dilestredeno gant o enesis, a chiko a rejom da deri ar jaden a stanke ar c'hornaour, porz bras Konstantinopolis. Kastel e oen gant teze a somez gant an nersioù bras a reas tro ker, da jom dirag mokerioù huel a c'hornok e l'er ma velchom arme an impaler o ton, kastel gant ar gwart varangoi, goazet kadar neus an nors, par da reo doa rivenet breiz da vare va gourdadou. Gwelet a rejom splant war an tuklei o doa gelet venesis kemer lodennou eus ar vogervor, a plantet tan e karterioù an nors, met diniver e war me an impaler a kalz krenfor egedom. Komaz a rejom da c'hortoz an tol, an e zeusket. Ne komprenom pchet perak, met mont a reaz an arme adren ar mogerioù, hag ar mintin warler, et teskchom e oaid an impaler divarvel, a tenet e oaid an impaler koz Isaac eus e doulbach. Ne oe diez amant ebet evit Alexios be an avezet da gen impalaer a komans da gas an ac'han en oa prometet d'ar groazidi. Gelo d'ariz antreal e Konstantinopolis evit ar vech kenta daouz evez varler, assemblez gant verji, somez, tezieg un evedal, da vont gant bloaz en oa delem gavet gant dandolo hag an impalaerien, da gojial diverben ar peurest eus ar groaziadek. Antreal a rejom dre zo Randrianopolis, a bale a rejom dre ur stred ledan, leun a du dizinvel, gresianet ar brasaneo, met bulgare dive, iusevien forzik, a souezus or evidon, sarazinet. Siternioù diven e oe ar monumentou kenta a velis, hag ur bam e oe zonjal e barz an iveradud ar c'helle eva a drugaredeo. Pellor var stred messe, chomant mazao dirag bravente iliz an ebestel santel, un an a lor, savet e stumeur groaz gant ur mein gwen e meur a vols. Eno e veze do a red an impalerien, a gontas poaz diom, hag e roaz diom an o meur a hini. Konstantin, Justinianus, Basileios, pellor c'hoaz en em gav jom var plasennoù braz a ledan, foromou doare romagoz e giz ma tisplegaz boaz ur vechadare. Plasou machat e oam deud da vea a leun a dud da ga broduioù a oa. Paket e oe va fri gant front spissou dian naudin betegen, bouet saurus poahet var al ler, sachet va daoulagat gant livioù flam ar zahadou kanel, kurkuma, gant labour piz an dabisourien, a beuet va diouzkoan gant muzik Yezus saouzanus. A ben ar fin e rejom dirag ar palez, a bloaz a leuskat ar anom, verji o vont gantan. Hennez a seladouzom gant ur zerlagat hag a lavaras. Ali, it ober an tamm tro, echu e vo ganeom a ben diouervez. Goud a red e pler ma a ramp, ken ka se pat fe pellor. Neo ket bemde e chomer e nov a Roma. Hag ur zelouzin. Ha na golit ket komana prez delem veuzi e ken kladurioù Konstantinopl ez e blant bea. Gant ur c'hoarzh d'amantus, e kastas va c'heneilet a hanom da bourmen dre strejou ker. Chomariz bammet, sebezet, maneke mezvezet, gant front, trouzioù, livioù a fiv Konstantinopolis. Chomare teze a somez va revez avat. Zelou nec'het a sachem varnom. Estonet a disfizius e oa resianet en oc'h enver. An e oa ket difor an Yezou evit chikour. Hag evelato e oa an desachet gant o Yezou kar meur a Yez a glevet an man. Evel ma teskis diveator.
Arabek, Syriek, Russianek, Turkek a gal. Un an outo a zacha va eves. An evezo d'aren zonioù zo eus va brezonek, an e oan ket e galek va c'heneilet. Dreistol ar zon a reer gant an teo detre an dent e fin ar ger kaz. Hag a gleven forzik strejou gant tud ar vro. Ur zon erez a oa d'ar gerioù-zeoù spense. D'ar frazennoù-se pa lavarin mat. Hag a zig a ze zonj din eus duma. Un dra la skoaz ar hanon pe don o pourmen e ker, a oe safar an dour a glevet dizerc'han gant kemen a fenteunioù, hag an olioù hag a gibellou. Dour a oa pepler, a mez o ken, a zeuz ur vro ne vankeke da zour dei, a voe bammet o velet betek peseur poen ne oa pers eus buez pemdez an dut. Eus a beler e teuet tout an dour fresk ze, a roulennet ouzin va unan, ur goulenn a oe respontet dean divizator, assemblez gant meur a hini. Buhanor e skuiza sommez a teze gant an dro a leuskel a rezon da hanon en ur zistre da c'ham. Ne oan ket evidemment kuit avat. Re a draou a da velet. Forum Theodosius hag e golonen ou huel, an hippodrome ledan hag e bisten tres, ar palezioù, an Elysiou, hag koulskoude din an aour hag ar porfir, evelen ne oa ket peus vat an traoù. A boan ma veze kempenet savadurioù zo, skaro evelen mogerioù bolsou, hag an hippodrome zo ken a vanke mein dean. Pa dostaiz eus ar palesmeur e oen saouzannet o velet pegem truezus e oa stad. Lod eus e rannou kouet en o foul. Ur ger veur e oa Konstantinopolis. Met ur ger var izalarou ma ne viche ket chikour et buen. Peladaris dius karterioù an ipaleriez hag o pourmen drestrejou siolor e don pa velis ur vandenad marien kroaziet o Robert Kemendal. O emzalc'h o tiskwez nebetor a zoujans eget va hini avat. Ur pembenag e oan, o vale ar stred, evel ma vichen mestrouti. A boan ma oan tremenet dirazon, ma klevis aneo o kojiel en o yez nan a vezen ket. Un rabenag en o mouez a zisplijas dien avat. A va fen a droiz da zelet pis ur routou. Amzer e mouet a velet aneo o redi ur plach yaouank da vont en ur stred striz, hag evel skornet e oen. Un ean a reas an amzer hag e keit se e oe vel ledanet kren va fem skian. Merzout ariz, zelou nec'het an dud e ruvraz o doa gwelet an arvest, klevet ariz c'hoarzhet e goulous ar varheien, santout ariz an arvar. Hag adoltru me redas an amzer dare a buan kemeret moa an divis, red e oa din ober an drabennak. Sacha ariz varchleze a mont da heul ar strolet. Un an oa chomet var draon, evit be assur ne viche ket di renket e geneilet morvat. Ne felle ket ean mankout an arvest avat, kar trei e gein a reaz ouzin, deud e oan aben denem zila tost a walar pa glevas a hanon a trei. Nem eus nitra hen ebdit, emezon e galek, met ezon peo da leuskel a hanon da dremen. Ne respontas ket, ten na e gleze a reaz, a taga hanon kerken. Gortoz a ren an drai, a respond ariz dius tud e dol. Ne oan ket ken krav e hennez avat, a kila da rankiz ober a rog don aben da c'hloaz a neon. Ne reaz nemez sevel e gounar, a poan nemoe o herzel e dolioù taer da houde. Skuiz a riz buon. Pelad a riz a nean gant un tol troad met sevel a reaz e gleze a dare, gouzout a ren e viche poanius an tol. Met chom a reaz a zao, e zivrer savet en ner, evel skoet gant luhet. A kwez a vre goste un takad ruen e gein. Adren deon e velis ar plach yaouank a glasken chikour hag e komprenis, gant laoun ru e c'hountel vraz, a korfou ar pev ar margal, ni doa ket bedez om chikour tamm ebet. O zelet ouzin edo, a bafet un tamm, evel ma viche o studi a la hanon. A ven ganin e oa, un tre skoem varni daouz dible o kouev rodelek, kar a pez a velis dustu e oe daoulagat gel du a zeblante gwez da dreuzi pep tra, eus ar voger deoa betek fons va ene. Hag o sonta ar hanon edo c'hoaz, pa lavaras un drabenag a glevis evel se. Malanden eisai mazitous. Mut e chomis, o klas kompren ar pez a lavaridin. Efraristo a gen dalchas. A me da zis pour bel ava daoulagat evit diskwez ne komprenen seurt. Eisaiz galos a c'houlennas, a gammant e kredis e moa an avezet ur ger. Galek, e mez an ebrezonnek galek a gomzan. Setu izro da zis pour belai daoulagat a hi kemer va dorn a mont, pres varni, d'ar stred vraz ma vameni ur penadig a rok. Redeg a reaz, a me stago tiroaz, heb zelet na zonjal e bar spenou souezet an dut, beteg ur harter ne oa ket eus ar re baoura.
Heb un an pinvidig mor ken ebet. Trum e chomaz a zao dirag un ti un tammig brastor eget areal, a pedi a hanon davant e bars. Antreal a riz en ur pandales a zigore var ur porz diabars, sklerigenet brau, hag a gasse a beptu var zu pezio al savet tro d'ar porz, an eliakos e giz ma teskiz diveator. Divar ur ger par d'on brezonek heol. Gervel en anbelag a rez ar plach a rokas a halon var zu ur pez hanterzigor var ar porz, leun a gadorioù brer tolioù izel a redochou gwen a skan. Un den tapet gantan e hanterkanvoa zigemeraz ar hanom, tres ar souez var no velet ar hanom. Buan et tisplegaz ar plach an digwez, var a greden moarvat kar ne gompren en seurteus ar pez a lavare, a dispourbela ez aoulagad a reaz an den. Kemer a reaz brer ar plach nehet hag o rob ar goulenn ouspen e responsasi deo gant entan. Ne ouz en ket petra ober. Chomaris en va zaon ehe, o zelet outo gant ar pen digalbusar helen kemer, ne felle ket din be a laket er mem e zach hag ar moch an oa gwelet dabort. A ben ar fin e hechion da eskem kelou a treiouzin a reaz an den, a rog kemer ar goz en ur galek merglet un tamm marteze, met kalz floroc'h eget va hiniet ao. Va mer eudoxia a lavardin peus klasket savetenn eid eus marreien kroaziet prestik. Klasket zo ur gerbraz, a respontis uvel. Reziviad e oan erut, deud e oa a ben den em savete I hunan. Me mestra, petra neus laket ur marrek kroaziet evel dor davant a henne peget droidi. Ar groaz, a respontis hebet tremar. Nom ket eud amant a balforsi da zistruja da lacha kristenien, non eus nitra d'ober amman. Da Jérusalem e rankchem mont dizale. Reud e oan bet un tamm meuzan, me plije de seblantas an den kar dustu en em genigas. Leontios katakalon eo va hano. Dux Nikaya e oan en arme an impalaer, met un istor tremenet eo abaoe mao deud Alexios, an trede e fel din lavaret, war le revreur. Setu va mer emeti, eudoxia. Soezet braz eo bet o velet a hanor prez da chikour. Hag elet a ran goulenn gant ur pior, marek gal? Chomaris da brederia ur penadik. Gal non ket. Eus a vreizon, ur vrovi an et al armor braz. Hoel a gomana eo va hano. Katakalon a droaz var zu e ver da lavaret. Den hinai a poti Galia, a hinai a poti Vretani. A hi a zelet ouzin a ketus sorc'hoaz. Hizad hag en dalchas da bar goulenn ouzin. Pardoni da hanon me o re berson el ar goulenn, me c'hoant miche da houzout perag o po a kemeret ar groaz. Kollet e voen en va zonjou ur penadik. Petra lavaret. An zaou ar verione? Goude ma oa poanius din c'hoaz? Liv hag evier? Petra hortozen deus va fers. Perak pedi ar hanon, a sevel seurt goulenn nou. A perag e chomen. Evel de sachet en em zanten. Pas gant ar plach, non? Da nebeta pa zermod ma hortoz jet marteze, met c'hoant moa da c'houzout hiroc'h divar ben arvro, ar zevenadur, ker, hag hi hag iza da oa an alc'hwed antre al erbetse. Da zamanti meus d'ober, a respontis a ben ar fin. Tud e oan sanset gwarezi oa be marvet dre va faot. Ez an meus da vant betek Jérusalem, da zresa va gwal. Un hej de ben a reas katakalon. A kojiel gant e ver adare, he an sioul, hi mi ur entan en nirroaz, marel e bea. A ben ar fin e troaz ur vech divia ouzin a goulen. Kurius eo va mer, e mean. C'hoant ni deus da hout muioc'h divar ben o pro, divar ben ar halaouet marel e tchikour. Marteze c'hellfem skoulma en emgleo bennak? Marteze n'or ket intereset gant ur zevenadur o riez, met talvoudus c'hellfe bea deski gresianek. Trakin da chikour o ken seurtet den em zib ar bamman. Hag a sentir a fer tremen amzer gant ma mer? Deski gresianek ganti, chikour aneid a zeski galek? Ne jomisket den em tremar. Abaoe mont deud amman ez on bammet gant ker. Neus demet ur zevenadur huel a c'hellfe sevel en bennak ken brau. Akordon a hol galon. Ar mizioù a dremenis e kompagnies eudoxia a oe ar e eurus a abaoe pell. C'hoant braz an oa on daou da ziski kementra ar c'hellem an eil divar ben egile, peiben. Buan e komprenis ne oa ket interese d'eudoxia gant ar galek kemense. Ul lennerez vraz e oa halonket didoa kemen skrivanier koz e oa, adrestol an historien. Sachet oa bet di hevez gant menek enezvreiz gant Jordanes a Procopius. Adrestol gant un historio frank an vet Gregorius. En oa gret meur avech an o eus breiz en historio. Eler diski galek prop ganin, ar pez vichebe start bod pevod, ken trist a treut e oa va galek, e c'houlennas ken telioù brezhonek ganin. Ne oen kepel o tiski gresianek eus vazu.
ken desachet ewan gant ar yez, a ken bras e oa var c'hoant da zeski ar pez ar c'hellen divar ben sevenadur Konstantinopolis, divar ben ar romanet, car romanet ewan evit gwir. Ne oe ket start an traoù ken eubet dremen em gleven mat ganti. Dagent a pen e oe gwelet ar c'hentelioù-se gant disfi gant var hamaladet kroaziet. Ranket e moa gounit verjit ar zonj se. Bloaz a zeuez d'ober e zonj zo ken. Met va e zaman gant ar gresianek. A e chuez da gendrec'hien eo e viche ur gwir chikour chom heb bea e dalc'h troerien ar vro. Erruet e mis kerzu e omajeit e neheliakos o klas profita eus ur ban e heol benag hag o kojial divar ben a bep sur trao e gis ma vezem kustum d'ober ba o misio bremañ. Gant frazennoù anterresianek, antervrezonek. Mareo divea e oa be curius divar ben va bue ar rok ar groaziadek. Hag ur vech ouspenn e c'houlennas ganin toleni komanda ar pezaris. Ralavech e kozez divar ben an dut e mei ar vechman. Mignonet poa duze? Kosor eo va breuder gedon. C'hellanke lavaret nem glevan mat, a respontis va revez. Neus ket kalz a familioù nobl gant potret a oad ganin, met pa oan yaou ankor e tremen forzig amzer gant bugal e erbezantet. Ken dalc'het meus da dremen amzer ganto betek. Mouget e chomaz amouez o sonjal e barz ar re moa dilezet. Mignonet peus kolet, neketa? A c'houlennas eudoxia dousik. Kadarnad a riz gant va fen. Chomarez da zeledouzin, truezus. Gant evez se lakazi dorn war va skoa. Dre va fo din marvet e mezon gant poan. Ur skeud moaz purmantet a ne meus ket klasket pelloc'h. A pa zonjon e barzelen e oa deud abedi ar c'hallan de noziat. Ne oa ket chomet ganin hag evel an nichor froaz va... Ne oen ket evit derc'hel an deilo enon. Pas aviz va fen gouder prantadik e oa chomet di dorn war va skoa. Mut c'hoaz e savas, o kemer va dorn, a sacha ar c'hanon ermez eus an ti. Bale a rejon me a strejou Konstantinopolis, heb ober vant eus an dudal, me war iler, o renem roulen da bler ezem. Ez an peus da zresad a wal, mat, e mei ben ar fin. Men e vir ket ouzit den em ziz ober eus da voc'het, kemer er si halan. Ne ouz an ket penans e pedet dou e duze, met duman en em vesker pen da ben en André a han, a livioù, ar frondou, en o e hele kaout peoc'h. E pler, e moe amzer de istaga ro gwelet anei, ur zavadur lorc'hus a pompadus a oa dirazon, e vol sledan diven o ligerni e mintin ke revel an heolouspen. Haia Sofia, iliz ar furnus heil. Kemen e moa klevet koz diver i fen, kemen e oan desachel gati, met bis koaz ne oan bedenno. Sachar e eudoxia var va dorn c'hoaz, dre ma oan chomet bammet dirag an nor, ani man e bars. Evel kasset en ur bedal e voen. Commence les oa an Auvergne, mais n'er e force, car mont na don a rean dud tramedo ar beleg o kasantrao. Lod o pokad ur skeudenn, lodal o reem groazia. Front an ezans, a oe evel mont ur bedal. Ha kaout tout ar skeudennoù santel, a livioù, a oe a war din en em zantout skan. Met a c'han an ini a gasas a c'hanon dan neon. Mouezioù a bepsurtud, a oa kendeuzet, en un ton harpet gant don der potret, a zalc'her an evelem noten, tram a tibune mouechou merc'het, gwech tostouz an noten diazez, gwechal pelloc'h en un ton a zeblante be a skrivet gant aelet. Un alleluia a oa par d'un hent a vea eson gant doue. Evelato ne ket doue a veliz, pa zavas va ene var zu an neon, douget gant ar zonerez, met biz a jelen, splan evel biskoaz, id a oulagad o le gerni, hag un heij di fen a reas. Pas istroiz war an douar, en em gavis dizanmet. Damantet. Trei egen dalc'her bet d'ober avat a tro drodeom et eus an dar voudou da veas spontus. Un ebet gwechou e veliz eudoxia hag izad e kerz mis genver, met santou la ren ne oa ket gwelet va gweladennou ken mat gant verji a bloakin, kar zonj a la redeo e laboure katakalan da heneb ar e groaziet e speret an impaler Alexios. A rok fin mis c'hoevrer e voe drouglahet Alexios a gerlechet gant un Alexios all ar mout souflos. Hennez ne zeleket ouz ar groaziadek gant daoulagad damantus. Buan ne nacha sevene promesao an impaler bet a peia ar pez a zle a buan ar c'hoaz e voe berzet Konstantinopolis deom. E pan mizanter e oen troc'het eus eudoxia a kreske a re va anken o velet ar e groaziet o renem brienti da stourm a dare. Mis meurs a dremenas hebre a chinchamantou.
Drema wezen kogial grecianek e vezen pelet alies da laka de galeg ar pez a lavare kanadet ar moutsoflos. Med nega se da nimbler. An e helen nemet gwelet an diskontentamant no sevel e penou ar groaziadek a henep a romanet. Hag a henep din. Var zeblant e kavet a lod aneo e oan redom ouz ar vro. Evit gwir e kaven dister a pez a rem an man a baoe ar pen kenta. Ne moa kebekun da ve a deud betek Konstantinopolis, a da ve a gred anaudegez gant ur zevenadur ken huel. Met kun e moa don doare ma oan bet degaset an man. Ne c'hell ket gouzout en a-raok war peseur henchou e vez ar kaset avat. Deuet mis ebrel. Verji a zeuas da velet ar hanon tres an ne hamant warnan. Edo somez a teze en va hichen o fardan tamm kusteuren da samlez ganin. Koumana, eme Verji. A dar an prelou peus e barske ar c'hoaz? Va fen a savis, souezet. A ba oe mes c'hwevrer ne meus ket, a respontis. Ne dremen ket a liziri zo ken. Ur mesaj peus da gas? C'hoarzi a reas an daoual. Ne reas ket Verji avat. Ma vez taget da c'heget e zid a stourm? Ne moa ket kalz amzer da gemer un divis. Promesa o moa gret e Paris, e Venezia, e Zara. Met petra d'alvezer promesa o ze, dira ginten spontus, da meno. A re oa sanset difen kroaz an zalver. A don a reaz ur zonjal din. Peseur mat a c'hellchen ober, toulbachet. Pel eus ker ave fe a real o preiza o lacha o rivina. Hag erin, emezon. E derou mis ebrel e komansa son arzail var Konstantinopolis. A star de oe an trao evidon. Gant kal on enem gane a romanet a poan an oa o vont varok. Kompanionez de Verji ne reaz ket kalz a draouen devechouze e koulskoude. Eus va zu e moa c'hoant bras d'antre al e ker d'are, evit va abegou din me. Hag evelato e santen e oan din an evez, eus tu Verji an enoa ket kemel a fichans en non a gwechal, hag eus tu teze a somez. Mar teze oa begouenet ganto teur elevez ouzin da velet d'ar pez arachen? An devez varler e teuaz amzer fall, a gwasor ez an trao c'hoaz evit ar re groaziet. De hanoz e kleviz ar veleien o klas kendrechiz ou darden digalan eket, e oa bet amprouet o imor gant doue a ne c'helle an trec'h nemet mont ganto, a pas d'an dreitorien na c'heket se. Klevet a riz aneo diveator, bodet en un delten vien, o kogeal divar ben ne lizer digant ar pab a ne zeblant eket be a du gant ar pez o doa lavaret e kerz o frezegen. C'hoarzi glas a riz. Un nebet evechou e pad a zar stourm o c'hoaz. Ma tez chom en oa terc'het d'ar mourtsouflos, men ne oa ket evit kelouze oa deud an trao da vea esor. Va anno a ginigis evit antre al e ker da genta pa dagjamp d'an daouzek eviz ebrel, ur vech deud brao ar an amzer. E barz e palez, ar blac'hernai e lanchom un arsailal, a diouz ar pez a gompreniz da roude, e oe kemeret ker an deiz var lec'h. Ne c'hell an ket be a resis var ar pez a c'hoarvezaz, kar kerken a ma oa deud an nous, en em zilis dreist ur voger hanterdor a an avezen, da redek dre ar ruioù betek an ti a an avezen. Gwelet a riz spont e daoulag an dud, ar zo dardet zo ken, var boez re ar gward var an goy a redek an pris da oza an difen. Ur souezadenn fall e moe pa dizis ti a re katakalon. Goulo e oa. A drez ar poense klevis huchadennou hag ur goulo braz en nors. Tan oa be peget. A diouz an trouz e komprenis e oa deud a ben an arme da vont dre ar ruioù a daoud ar preza dallaredegou a traouz spontus ur c'hoaz. Da beler mont, d'ar zu, d'ar porzioù mor, da hornok, da glas tremen var zu gres, o douarou a oa en azia vianda, ur vag a klas chentizout. Sa da dre beler e moa davon. Met ur mor a du da oa ermez o klask terrout, a poan e moa o karvout va hent. Ne oa nemet moget, huchadennou a geuzus sa tuioù an dud do tont var vel. Kas e lewen betek karterioù ar palez hag eveliz ur strolad mareien o kas meret an ternoaz, gistim or vat, betek Hagia Sophia. Ne jomis ket da zellet ouz templ hael ar furnez, di sakret gant o emzalc'h pagan. Hag e klaskiz disken betek Port Sophia, e l'er ma krededin no doa ur vag. A beptu evelen an uzusat trao a velis em va bue. Trao ne hell an ket toleni an man zo ken, heb ober d'an dour sevel en va daoulagat. Penons e hellet tud o doa gret de le dirag ur zalver, diskouez be a ken didrue. A pa zonjan en ol vuezioù kollet an nose, an ol familioù distruget, ar boan gret ar vugal e d'ar meret. A var an end e kouezis var ur bagat kroaziet goad varno hag in de huchal. An treitour, greom e stal dean. Ha met a profita eus tredig ouz triz an avezen mat bremman da derrout kuit.
En un an aneo rankis chomazao trum, gant an da gwea var ur stum an avezis justu. Eudoxia an enioa, pleget var gorf izad. Klevet a reaz a hanon a sevel daoulag a tris varnon. No doa goulenet traz oken. La kadariz va dan var iskoa. Pelor evelis korfo croisiet maro. E fedus e obed Eudoxia, med reziviert. Ur vech divea e tigoras katagalon e zaoulagat, da zeledouzin a lavaret. Kassit an eid o pro. Pel a halen. A la kadareas e zorn var jod e ver. Ke, heb, keun, e mean. A mervel. Ne oez an ket pegeit e chomson d'assemblée sevelse o c'hober om hanvou, met ur mare benag et eus splant pegen dia sur e oan flas. Kemer a riz dorn Eudoxia gustat gant doujans, kar ne venen ket terri hanvou ken eubet. Met kompren a reas hag e kasas a ranom d'ar pors. Ne oe ket echu an zrubul pendaben c'hoaz avat. Pedom mo tisken gant an delezioù a gase bete garbigi e veljom e oa bet stanket gant ur bagadig marheien, vergi en o fen, teze a somez en e gichen, Eudoxia a me a gemer a skrog en an armou. Met teze a la kaze zorn var skoaz vergi, hag ean da hu an adi. Gant ur zel divea ouzim ez eas tre heb klask herzel pe taga a hanom, teze a somez a jomaz war l'er da vriata a hanom, or heti chans vardin, heb ran a grik. Gwelet a ren e oan ken heuget a me, men e oan ket evit dilezel vergi. Didrouz e pinjon gant an delezioù da heul o fen, a ni da zisken bete gurvag a vent e tre. Diustu e krog jom ganti. Lienno a gemer a Eudoxia a hid a re aneo din en ur c'houlen. A bagea la ouz ez ober? Ne ranket a respontis. Me deski a c'hell an ober? Huel o an heol var menezare. Ur goulou dous a lintre var bruk a lan armene, o tom a var horf, tramedon ur hortoz var rode a ror tredudon. Pelor entran e velen ilis skomana en izao en dro, brao ar get biskoaz. Deud e oa ar vue en dro. Ar memez bue, ne relek e beer. Penons distreid ar vue ken pa oa bet distrujet ar pez oa tost ouz an halon. Ne relek e d'ober van. Ar rezo et kuit da jom ganeom, ar c'hun ive, met ken derc'hel ar re ar memestra, kam digam. Gwelet a riz Eudoxia o tont var zu an ode. An heol a lake i bleo brun da lugerni en ur mod ne zeblanteket bea eus ar betman. Imous c'hoarz a fulen i daoulagat pa velaz ar hanon a oa tomor eget an heol avat. Zeblantout a re bea blovechou a ba oe on beaj distro da vreiz. Pedo hi o leñv a dizec'han ne pat zun vechou. A me mut di c'hwez da zistag a ur ger pa moa gwelet kemen a zifei a berz tud da felledeo difen ar feiz. Met an amzer a bare. A daoust ma zomp skouet c'hoaz an daou gant an darvoudoù an oa bevet, daoust ma venos vechou ma loskom an dour da ziredek war an dioujot, on eus kavet ur mod da veva. Hag ul le an oa gret, ul le di lavar. D'ober kant gwech muioc'h a vad en an bue e kaver an drouk an oa gwelet. Hag egise, michans, e vezo damantet ar beit.